sa na emom ye ya ne kodru baabi a ne ye jai na ne drum bi so anya wo mo a ofo drum bi na otikam na police ni gina wo mo say ye check ya o na mo so kwa mo ha dwe dodo Ghana ye no ma say yo yaw ye ne nipa ne to man ye makwan ma na appreciate anya o madwuma and the drum bi so appreciate no so bi ka ho nipa no obeche no ese se court Uberani China, Nanny Panasadano, Yajano, Ayaden Yajano, Bibia Coso, Yasho, Accra Road, Kuma Nipanyas and Oh. Now, Obicra Becca said we crack a moko bomb pay you. Compana Yamuko boy, you, and make a medicine be better. It means I won't. Yow, Empire no Muko boy, you do maybe a nim dear. Now, Yanko Ponches own him. Yebeka say, Yamfama Yamin nim no way. Nansu away ni panfas won't tell the patete. And grab on a bed or my young gray at cabo matete. Yow, it drew maybe a debut American, Mr. Baby Abafabi at the Baba home by GD4. I GD4, or move from Mr. Bogu or Masway Bogu, Sana Mateno. I have no bompa or more banner, Yagasu, the whole night gaso. Na Castle be regular sucrum. And a show, I sent to say. It drew maybe as a walk. Me come chrome say now driver tanka sini kasa kesi ene ka babo so benz am na ma yimi sasa besene ko afa musu be besene ko kwa na da ho on ba house yaw okay hwani pa wu okay yemfa ni nyina manyame sanse twro no kraka se ade bi ebesi bia no yemfa aseda emfa ma no nso sofo by wu ye no afi no yemfa aseda manyame a wose we de eyewu ya pa na chese etimi sofo pa the nation sank bibia boko de radia ya de o ma yankwa ketrema da bojo na moja so de afusane ye ka che ya we se enhia ne de enka ne de ya wo de pantoto akwan ya na nim so abọ mpaye ana se umo mpaye afi hia ansa na honhum ba mbo so abeka ho so nipa ba wi ase no wonu na sebe osum nyame nso no wu mefa wa nka Yesu na akora wa hu because we nyankopon ba nyanzo so ni 33 years so okoye ndiye ka chi ni anu wa abonten say ya omoso nya hweye bi wo bra omo bom ekwan de enye de na driver ni so ye de ne ko ba ne sa nkura ni so e ko bom pa ye driver otimini ni so sa wonso ana mo be no tuye ya ye ntutu om nyina afo ene wo ko egu nso agina kwan odi fufu no de ato ani kakra no de adi fufu no aso nkura na eko o ye da wiye no enkoye ne awope nti ebesere ada afo nse amso ntoto o makwan ye omu hu se nipa nkwan kuro mo de ko baabie nti ombe he kwan so ye nkana no sa na ya beto yesi ye kan akosi so mo nyeye na ada afo so begimi a ye be hwe awusa but sa na ngofo toto mu koduro nti usi kwan so no ya hwe ye nkakra no hu se nipa nkwan kuro na ada o makoduro na aso de aba nti e mabusu o made hye o mahwere o mu nyina ya akọ na ya mo hyeden so o mo cheche o mo hore ya yegusu wa ho na mu so obrempon owu to obrempon wu sa na so antoto akwan yi a ye de nipa dodo na nesie no aha no de spiritually kura ya de ho nipa kasie bi ewu mo ankantim accident be sisi ne ne memoje be hwe agu ansa na ye de ne be kwa ye de na akọ no ye nsem bebiri ndi lesere se ye nyina anya ahwe na awurade mo na ne ma nkoto otifo ya fa futu bra ne mfa bintu okay Oforisuo Aboagye me maame ne me papa nyina omu awu na so maame no papa wu at na ensan eyi kase a esa wo ho se waasi bewuo eno so ye yi kase pa eno tin se meti asesi a maase ya de hia eyo ba pa bruce ne maame nimpon pa maase nimpon sesi watoa na nanom se do ti manita kokko so nya asem ketwa na wotweda no 14th of August ye bedi na wotweda no wasatema pon kwanta na omufri brukum haya na so abusua no ekodoi ewo nkwanta ti hono mkokaye eno ti Afrika na atoa na nanom se do enti no Oforisuo Aboagye se yeda manim ten enya asem ketwa etie nya nti ye de ye nya achesoa se ba adwuma frisa adwuma no so ne be me kakra dia wo se esire makoye adwuma no orofo na wukuo yi obra ayiwokun na de to yansa frɛ no ye frɛ no so di traffic him Asem o Asem na no so enkyerɛ so obra yokun no entumi enkoso orofo se wo boaboa wo ho ama yakɔ obra yokun dwumadie no so de a ene ma Asem a mebusa wiase nyina ne se
indeed life is war obra eyoko ampa nanso so no yetuwofo ena wantie ena ma abrabɔ no ene wagi chimsia saa na wo kɔ ekwambɔni bi so ena mpanifo ka sɛ tene nefasi timpom ena wantie ena ne akɔ dane wo abrɛho sɛm ana ansa no obra bɛyi okon ade ama obi na abrabɔ no ebegi chimsia ade ama no na wonhunu de wo yɔ no odofo na afutuo bi kɔ so ni eka kyerɛ sɛ wonkɔsua adwuma wu yɛka kyerɛ ne sɛ onkɔsukuo ɛna wankɔ ɛna naafo ne bebre enya bibia yɔ ɛno nti yɛde afutuo bi ma wo ɛna wantie anase yɛde afutuo bi ma wo bi ɛnɛ na brabɔ no ɔnamantam hɔ apro atete apansam ɛno ɛho ɛnkɔmɔ ɛnɛ yɛba bedi no obra yɔko dwumadie so esan sɛ traffic no de yɛde ne ba no akye no a wontumi emeduru yɛ orofo yɛkɔ obra yɔko dwumadie no so na yɛnti yɛ nwom no ne yɛmra de yɛmde atodwa no yɛmebobo ho na yɛmfa eni twetwe yɛnkɔmɔ ɛwɔ abrabɔ ɛkwan so yɛkɔ ne yɛkɔ tie nwom no ɛmra sisia
wono ne bo ayew tare e wo mpanim fie so no ama brabon unhunu so no worofo mebusaw se e ya so den ana ma no ba sa asobrachie bi na ba wo so ena wo maame etufo wo papa etufo kwadwo yeni seyeo na dachi bi mini ho a watumi abobra utie yana orofo eno tie na asema me busa odede bi na anwumre se sabrabon be ye den adiama wo bia sabrabon ni obi bedi chimsia se obi enhu abrabon so na wode ne nsa hyene damri fam na abrabon aye dene ayoko diama no a orofo mami musa se eye wono ankasa ni subai ana se eyefie sunsun bi ena eyo no orofo ene ma asem wa mi busa no no eyo dasani no a ana ma brabo no aye din amano ana se efie ena amwa no ena ma brabo no enso aye din edi amano obra yoko abrabo eye bona eno ti yen kan se ye college ne se se wo ye opekepe eyo obra yoko no wa jeso se abrabo enso eye bona eno ti yeko na yako akotie pana members di omo edema ahwefo ene atiefo obra yoku omna samoa obra yobona obra yoku so obra yobona oba no waka nsa na yeko enim ya mamencha nana pramso hene nana pramso hima nana pramso chankonwa nyina nana danke nana bebia obia mecha wo aba janche ya nana bua makobi be poso man hene nana ya usu be poso man hene chidom hene o Germany me papa no cheche obibia jabaji ware abrochefo mutie nyina ya ya momu nyina mo omodi ya chiache nya anokwasem senior college nso yenyi mu mfiri mayade friends asafu mu like Peter Mone nkofo kwadwo space mo mayade omu nyina enkase bobodi na se ya wo se ba ha no nipa omu friend different ya momu nyina mo mayade pa ya obra yo kon asem na ye ka no me gidi se ye din koma kwache ne de obeti because de bia bakwase abakrum de bia bakwase abakrum enye obi ana oba wiase wonya futufo enso wa make ye obi oba wiase wonya obi a ye tu no fu ye frɛ na chance ye tu no fu so wa make me de bia me ka se nyankopon ma ya adwen nyame de ma ye no wa mfa ma ese mfa me di nsamfo nti nipa bi okohia ne nkwanhie ono an keres na ye ne saa ya wade bi ho no ma nyame di hintaye but edu me bi a bibi ti se de nyame di hintaye owo unim se bebi a wo kokohia wo ka wonko se wo pia bonten na wo ba adwuma wo be hia wo anka wonko ba edu me bi wo bi wo ye nya ne ye fight kope ne wo ne abe fire ko nti so obra yo kon no aye ka no obi wo ane kon no ono ane pe ne kon na wo kon ne kon ena na mafo be ne pa futu na mafo ba futu no mo pe ne nipa kakra bi ne pe ne emusa so mo pe mo de ye adwuma efie bi mo ya yenkomo awade obi wo sika pa bebi a wo kon panifo wani panifo ni medienti o mutufo but ene ho na okotufo ena o gyan wani na panina ka jo se on pa abro ho o ya me de mensa ba keka ya akoda no mo nkwase akeka na nam wiase no ti de bia me se ye bewusa ena kurati fia onya shi ni wi no nom ne nsa onim se o ye matusala wanyini chew ade bia ni wo fa ene nipa dodo sei ni tie futusam efie na wo koma wade no wo fa bi wo fie wo no ye obawiase jaw waka cha kwadwo ahanya wo kwa wade wo no ma bi ekuta obehye usika ekuta obehye wo ba obra kama na su fie wo ye nko wo so hu oba ne to wo hu oba ne sebe ne nofo into ho na chinchira wo so obeko wo ka wo so ja ofa fa de ekolo amane penso into obra ye kon no ye na eduru mebi okon ne ye kope akwanto na wutu no ye wadwuma kama wa hawo oye wadwuma kama ekoso uko no ebi a osofo bi anase onim dibi onim hunfro bi aka che ose kwesi twen nipa do so ne etime
etimi saka se wo twen nipa dodo sen ne timi etwen Ghana etwen yentimi ntwen yo ye bibia mu yentimi ntwen okwa sorry na se sofu pechi na wo cha yentimi ntwen ya sorry wo fa etufo na se wo cha ofakura wasem wadodo many posts ma me tufu a ma me kwa wasem wadodo yentimi ntwen ntedu mre bia babia srade wo pa na sese ye ka no ehon mom ne atwifa so na asem kwa ye tufu kwa ma babia wo kɔ no amna na wo kotom kwa yentie jide bia de da yanim ofa we kolo on de amane pen so jaw me ma me asem jaw me wo fa asem ono esi ni ya ka ansi ni ye nti no no de experience e dai mam but entie me da bia meka obi a wonya sika asebia ahwere na obi a sebo obo bra sebia nkoni ni upe uye nipa bia sa ko sa nipa no kotie futusem de ma wo hwe fom eye better iti abrabo ye okun na kwa yaw edapron so no eduru ma bi okun no mesi ye nim obi wo ba wiase no wanya futufo so wa meki wa wisu na dwan meki obuade o respect nipa eno ti na se so wona obi dan eche na obi mpomachi na obi tu ne ba bifo a ye woni pa wo ta gina ho on yemfre na futusem no mu o ba ya woni obi a sebu okotu ne fo eno nti wotimi gina ho na nsam no wono so fa ba ko bi wosia me koto se obi tu ne nana ana ne ba bifo na be fa bi ena nipa dodo sen obi timu ya ne de wo wiase saa wo ba ye because woni mi se sika wo fie obi timu ya de saa ni mi se ne maame ne papa nyina wo adum store obi timu ya ne de saa ni mi se ne maame ne papa ne nwan mu abroche aka wono nko anti wo nwene esafo nko anti wo mu nipa ba kasa mu ono me yaw abrabo na yebo no amena edede yanim no doso ba na nipa nim se amena yatu a wodi wani hu dabi ye osunsum de wo ho ye wo wan kasa wo de wo ho abrabo no de kani pa from the doso ba yanim ya fa ne one way de nima ne se nipa suma so sikenti yankanasem nipa suma ne ho oden yankanasem nipa suma ne ne de yankanasem eno a but you want sika fo bu okromu ha yaw sika omo wono so still omu tia omo wo fa no ma sebi omu ni bi ana omu tie mpanifo bi omu ni bi asem ene ko ya himfie ekohwe first na nipa dasani etimi tu anamon ekọ ahimfie obi timi tu anamon ko gina court na wakọta na wo tie asem a wo de bebo ne ho bra ene nipa dodo se aye business eno ti sika na wo pe no awade bi wo kura me se enko ye oba ma bi wo na yire okọ wan na man wa bofom ye oba bi wo ba ma oba na kwam wa bofom but still wonim eno o ti wiase ti de bia o ti asori dem akom kira kese enya no o dumre bi a you should boss ne hwa enoma bi wo wiase na brabo ye kon no pese ye kon adumre bi a ampa yenye ni nyina na de be hwa baifo ya na me ka se me se wa de ayira won hwa ni paboni ni chande ofaye ye bobo nkrofo bi ba ye ni so mo na me ye ba nya no edumbe bi a won kasa trase enoma bi a wo ye ntwanto so bi a otwato obi so awade bi a wo koye business bi a wo ye sika na wo de ye business e sika papa obi nsui obi sika no afa na wo so e na wo so de abaye yie eti se dumre bi abrabo ye kon na wo kon no chance na check e de na wo kon e de enti na wo kon o chance na o check ya yawo wo behu sa no mani nyina be free ba no aso ano ntem ye da nyame ase okay enunti obi kobu obi edi kosi dan ne mpanni fie so a wanyina wie wontumi nya adwuma biem no e dan na hye abrabo na ye kon ama no na wo kaye se sika na odi kosi dan na enye sika papa o ma obi ekode afiase orofo eduru ba bia wo bra no se be ye kon a egina wa so the nation's anchor ya already nshta mcha fa K16 or stadium for asale side one of K16 or fashion designer already nshta na nimle na onya ne kase na makaya dofo etie na se go so ma hen na akwasi ba for so mpra ya Sompa and you can crab and obedi dam to manza hen for the you would have go pio because in big hen and a wound in go so be huruba santimewura yes ono abetu tieti and church na abeta chirama ya pe ono ane de she na crab na minhia na sa kwan so ya futu a odi aba ne ano edene na ya na da bia da me ka se abrabodi yenya wo to ha ayekon no amu na wona mo na ekon no ye kono limited
say my baby as me maame si me nko school say no na wo fight ya na abrabo abemu ayi ya limit ya ho side bi edi ehunu kan fa so ko abrabom na nhira ne nkoso oba di nipa ne ko school a na oba na se school no ensi ni yi a afi ni next step a wo nyina ne se one ne maame be ka akura ha because wako asi abrabo no amfa ba buroni nko abrabo sa buroni timi wuridi hunu se ne fon da ho ne ba ne fa fon ni bia ne awodi ye nie se buroni wuridi no hunu ne sa afi wo start se ne we de no me fa school ha ne bebre ne mo mem de ne ba kwakoto adwuma no start ne ntem enti endru se wo nko university wie no no na ye iPhone na afu asa abefa no abe ya accountant wona adwuma mu wako afa baabi etimi afa ba yedi ayete se ye ko ye nyina ye ku school enti papa ne bo bra ne sika nyina etua fees ti ne ba na bon kura no o sika de ni kwansa ne ba bon ozo still la wo ko ase be ye ti akura nam sa ne feeling bia ni wo no woni ani ka bia wo no na chede nam wodi no obekwa emesi hwe afi ne papa na bedi ne ba no ho ya ase school fees am tua ni amatua agu na afi wo se matweme ho abrabo na pem o man ntimi anko enti yemiem se de yebese yakon abrabo no na ye ntiase se abrabo no ewo kwan huduo bebre na obia ne babi ofa so obeduru eno ne ye ntiase no dan na Abraham nim se wo tena ne nane ne da nchen eho na ye na abrabo kwan so no omo kase konsuo awa konsuo me pacho ofufuo tukwan ya wo tukwan na nke no na be ma na bobra because omo na de ne ba wi aso omo na wo so omo control na abrabo na enso se na awrade mfo no na kwan mfa ho nti wo ka je ne se sole won na ne waja busuam na kwa abusuam awrade asase amasiesi ama wo so na ho na srade ewo ne pa wo abekwa fa kire se na kwan hwe na busuam fie na kwan hwe obi man so wan na adaje ne ho se abrabo a wo boy ne ku a wo kun esese otukwa akokro bi so na bekwa akodane ama no ye wo ye nuanu bebiri e no mo ye kurom ho a utim so otukwa akonkran no a no wo akura na so within 5 years 6 years oba no da private camp etima akotan ne wo baabi but oba tena ne kurom akosa mani tirimu da se kun no nya baabi fa akono ye kono obi wa ne de wo akontum do so okukwato akontum obi wa ne de wo fie de so okufie obi so atukwan akoya ye bi abroche na mfa ma no obedru ni kroma ye twa ne ya ode na ho befra nanse ya waye obedru ni kroma ye tugalam se ya ode na ho befra desi ya waye etere se ne de wo ni krom ho na wo konko hunu ni sa na wa hunu ya obi apeki abraboda da onde wa ko amasika aba afa ma no nenso oba bi o salate ne de ne to ne ho so no nti obi wo ha ne ko na wo ko no efie bi wo ho ndi kwan so owuram na obeda no ohunu se ntokwa we mfa nkofio obetena odi no akọ ono oba ne nyinsen ya wo wa ya so oba no we wabubu oyire ko wo ba wabubu ya yebegina mubuo ne so ubuo za fedi wo tieska wo de ko hospital akase na otwa take gidi ne ko abroche na nimra no so na ne sika nyina yira besem na oba anda so to na yade ne ye no na chese na brabo a wo bone ne ko no na oso okon de hwehwe fie sese owuram wa hunu fie ni ntino obekoso akon ani onya ye nyina da ebefiri ne nsa ya wo ye funu bi wo ha ye ne nwo ba eti sa wo se abrabo ye okon na wo okon dia oso okon sa ntokwa ni nyina ntira tetefo no na o pe hwehwemu abisa ye no na chese ba bia wo okon akoyi obekọ akodi nkunim wo bible nim David ba ya bese sane ne ma nyina de gosi aja minti won na miti won na meto won wokọ abuza na adifo no ka chense an ti won obekọ akoto won sane ye no na se wo de wo bobra na se eyokun da bia wo so okura se wa eyokun da bia ato bra bi nchen eyokun da bia wo so ya wadamfo bi a ebe ye kun da wanim sa won kun akun no ntimi nkun wadi nkunim da yanti ase se abrabo ne de yokun bo bia obabie na ni kire nti wo kun a kufa wakon asotuo nkan me paacha wo ye sojani udi okosua amerikatuo ena mpaacha obabie omo koi de ye ntumirika wo ho wo so akofro mo no omo kosa akun o meduru ubewu but ya do ko babie na amerika beba mu a usom obi antime nto no watutuo no abose kan ne se ntu be kwa aba ede na wo kosua ye eno na fa ko wo kun na akwa watimadi nkunim ye ti ase sa wa abrabo ma nia wonsa kura mu nia wonnim ya wo free se radio me konkoku adimi beduru no ede ye beko obi nimpa se fita adwuma na okase wo kon abrabo ma ko ho a ekina baba be engineer kase na so ot university wo se adade ne kwa obewi ono nkwan ye mpostu no ansa na nani aba no se so okokon fa fita kwan so wa se mere kwa edi hunu ba bia don tokwa fa ebeboa wa abrabom na ye ntamama na anu aka edu hunu se okongofo ni school ni bia moa no
Eduon Fantondra one started now no the ode hyehyeka no ode bobo oven ni ade no ampa na atitrifo na so no woko ba bia sikafo ko bia woko hobi e kire se abrabo no yoko na emom wo kwan a wokomfa so a ene wo ho fa na agya ne di gya wo na fu ani kire ho ko yawo obi abeka se mfa ma no ba wo nkwan wo benam ho wo de beko obi ku wanya radio presenter ezo afo so a eduanam a ye nton 5 cd da one of the head, I know after penny be anu akowura ho na ese ne mresa ne ntokwa ne nam ho e bia na ne ntokwa na okunfa police a kasa na okeka kwa IGP e bia ne ntokwa na okunfa prison so a kasa na ni position wo soro e bia okunfa passport officer kasa na officer mu a ne nso ade ne ni ho ensem judgment ne fe na odi akire obi di akwhye nurse mo no so osuro moja eno no de akwhye mako school ni nyina wie afro de ne ko ward a wasem so da ye ena ne emezi me so wase ne mre kwa hu ba bia de abrabo ko afa ya hu na you go for nyame nhira okay enunti obra no ayo ku na ansa na ubehu abrabo no so no ansa na ubeku akonkai no ansa na nepa bi a wa abrabom ubenya bi no ni nyina gina wo so wo kon no gina wo so eye tie si etuufo na wo fa ya si eka se kosu adwuma na wo kɔ ya ye ka se kosuku na wo kɔ ya odofo kenne ka wo ye dokota wo kenne ka ye mintini wo ya twotwo wuro eno ti ne kanfu ano ansa na obehunsu obi ti danche mu na empo oni de ode bato aduane eno wadi no odofo busane se ne nkoda bremu no edie ende fiefo ekan ekire no die ene omo ye no a ne mpani fie so wo ya so brache a amakon no aye den ede ama won eno tie na futu sem ye de ma obi ene anwumire ne se wo bra no de wo beko nenso so no se wo mo waso etie de mpanifo beka akire wa mpani fie so no ubetumi abaye obrempon 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 0355404528 0355404528 ye kon homane so na ye ne yahwefo ne yafrefo so enko twetwe nkomo hello. Hello, Niti Fosuo. Yeah. Fosuo Pizarro near me do Kinkers. Maton Kandada. Penpa Obrayo ko na brabo enso ye bona. Na Fosuo Obrana ye ba ye tempenten ko aye ko banyina ne fapem kase. Se ubedi ye wo brabo ya na wiya sia ye wi no ejina nipa wo so. Anokwasem. Na eduru baabi aya na trimuda 7 periasa ama hinkaya nwie school na trimuda ko ya so ye se me wo fa abro kire o me wo fa behweme ntimi nya adwuma foso no na duru baabi a na fe nipa no wonim sanka ha na wo kokoya adwuma na wo de na bla bo fa be ya ma no onko no na baabi foso ye wo school mi nya nyina na 7 periasa ne bia na adwen no ka ke ye betima sua de akoya kiri nanso so nipa bi wo a wonim sa de no o sinto adisium nanso so onye na dwen so be page ma fraye obekọ so ko school na fe ban se akoso kwam so kwam nso a din so be sa ba wachi so be sua adwuma na be adwuma so sa bre so na bre ko etiduru ba bia ye ne ayen si na ye ma ye ho nyem fam paebo yen kwe ko dodum fam paebo ntachiri na ye den paebo tachi na adwuma tin ne ehunu sa ade we ne de bo bra abrabo no enye den ma ye no okay hello. Hello? Hello? My Joseph Peters are from Moonlight Yentio. Etiamo pa omatalwa etiamo na ufu yodia tani yeba na abrabale di ekati ekemutema ebe dipri ebe tikifre na abraboni nyina ne otuti anya obrafie ebite uti to no yakola empanyimfo na wo mu bi wo so udi wo mo so no omo akata omo wure di mu nti omo nyimpe de nye bia titie etu mo hu nte wo de opa kwa wo isu a ene beboa o but
Yanam yem kwala na yeti so no. Ya kiki eni ka to yeto. Abubo rate eti trito. Eti ni ke ni nyanta ye ni eti ke ye panyifo no. Wone wo ike wono abema akopa chamo aka na wo panyin do ti kute ja we na we na ebuwa wo. Obedi do atima bubo atumkura. Eti ene na mafona ba te ye nya tike ni eti panyifo a. Eti ya ni be consider. Ya ka bondo ye te ya mu emu ade ni eti panyifo. Na etutu ne ebuwa ye ne dati. No okay, na akwese sia na wa no trimudenti ensuo kura wonko bi enu adware. Hello, good evening. Majo so katachie baby afrefre wudi obrayo okon. Oh, but your friend me sami waka. Okay. Oh, me film mo program papa. E cheze daba kokra me temu ana cheze me enema nkoye mame. Na futu anu mame. Obrayo okon pa o. E de me say so me chinu me ni obi ani wa o kapre o. To me for those me sun ejuma. E che man. Yesu ejuma pon ba. Obra ni ye papa yize. You for an apple, to Miss Lay, more baby, and more stress so can I, yes, you know, Madame Asina Mishram. Okay. Hello. Never to Brian or Brian Ogolon, Sompa, chairman of this rich. Fusu, my mama, Boston, my foot to papa, my grandpa, Yamade, a foot to come at my Sompa TV. Obey your corner, dear, and one I remember the Luma and the other Peninacano. Yeah, I can't say I can home. And then I'm the Penica, I'm saying if you be money, warrior. And then boys say, who are Bano, the pocket to get in a son of the form to you for crossing a yenti, your call, yeah. It's not a walk already, a senior, and the Conquana or Brabona and Keiko. That cat. I see what I'm going to for now. Quiet or black at the amount. There was not a full foot on the upper. Take of also more foot on the media. I can say, Yamin Shamo. Of course, you pointing them. Okay, hello, baby. I'm free. Would ding or bray your corn. No, okay, what bray your corn. A foot to do I out here a boy party, maybe so I have. It did something in life, naming me, I'm in a papa for some school, but in most school and one. As I said, the electric when I won't send me a cry, more 15 years I'm a master, but the master chair, I'm actually done, I'm not the study, this bandit monster, from 30 no okay. Was in it in the Moano into an home for my many papas who kusuku no and also no. Okay. Hello. Baby, I'm free for your papa Udin or Brayo or Con. Because free, Kumasi Swami. No okay. I the medical can say. Mufri Hanny dear and say me a pa. And medical. Now, Brayo Con Kaka make say. Program we are much a palm because that at times the mechanic said O'Brien con the money I think I can say I not a baby see a bushiana I need free mono and it's free and crab and say 15 years teenage age near ban the name of your honey outside the any 3 years not a drew baby not I say, the only day I ain't I think I can't make canon. No key. Hello. Hold your mama. Yeah. If you have a god, come up. Nano Zolumba, Omna Samoa, Obia, what to say? One more this aquabino. Yeah, the one that I say, I'm not sure the way to answer my friend, and can watch it. You. Where I say escape bullets, anything. And what in Mudu or Boise, watch the crew. After you made a madam, I said, but what's up for an stress in the Fatah? What's the gelling for a blame? What's what's up for an Fatah? What's the gelling for a blame? Jelly. Former president. Ofoto kaka me kan say oba yo kono ya mani wo koma yen e wi ase ababo no ya hweye enda wo
One more jump. Now, where you have them blow and for a blabum. And I'm going to say, oh, Bob was here, first, and I got them to what did you wait 6,000, 8,000, 4,000, more is a car, more Libby, more Nubi, and twice here, and water. And there's always that time, one day out. So I'm going to come back from the before. I'm going to feel baby, a 1 wire. It's Yamian, here, Moya Lipo, here, me and now. You don't see a photo here, Emphasiaga, in the wood pana, over Brano, over Moon and Dao. It's unfair. So go to Kunsa. Nothing Kunanya, one I just know. Kunisa, we are Emconio, and Jamiano, and Nabueno, and number 4, and you soon be Yanya, where all of us escape bullet. Namin was it, Monina. No, okay, hello. Baby, I'm afraid with Ding or Brayo Con. And my mamma, you, me, my mamma, you, but antimony. And what just busy? I told her about them. My uncle, do a beer, a man, so I don't feel more. Can't write it in the button. I am comfortable. Because my bone, if I put Asem Zawaba, if I put Papi, Midian Cabinda, Papi, Midian amazing. Daddy, when I'm the coast, when I'm war. If I put a Makwana and near the Dodo, don't remember Pami and Sebi, the Mambo was a papa, Missing the coast for my bone, and then I quit coming down, and never quit amazing. I quit weather. You can't wait, one could school out to me, Daddy, no, him does it. Okay, could you read what you here? Hello. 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 0551 0551 0548 Hello. Hello. Baby, I'm free with Nikatachi. Ofori Obrayo Kuam. Man, so kakra wa daroma. Ofori Obrayo Ku. Nyasem ketua o. Obrayo Ku. Bekan se. Na mi onkamo Obrayo Ku. Oh. Hello. Hello. Baby, I'm free with Ding. Mama, Obrayo Ku. Because I'm free for you, friend, also. Yetio. But Obrayo Ku. Braboye Bona. Obrayo Ku, I'm trying to understand. Yankasa for Mayana, Yana, and Sam. About a year. After 1 month. But the Pampana can go, no idea. As a Cincinnati near Fortune. And the Yankasa for the and Grano. Dear, one person of Elsa. Grano, that's why. Okay. Mammy is so last year with you. Hello. Baby, I'm free with the Katachi. Oh, my patron, my Katafi, a hotel. I Santiago. The patron, Obrayo Con. Brayo Kwampa. Yet you. The program we did. Manfam Maria Camille. The program we Yamadia Camille and I did it from Abraham. Then I'm a Shazarian program. You Abraham. The patron and income. The customer Casa. Officer Uti, Sompa Mpe Nipa Brayo Kono, or send a Nijiwa Brabum Nimum, or Twaso Casa, I will be Grano. Hello. Baby, I'm free with Ding or Bapa or Brayo Kon. Hello, what to make? I'm a tongue. Or Brayo Koma, may baby, I'm free with Ding. Brayo for the Catastrophe at 28. Honoring the family Isaac. No, Yetio. Hello. Yetio, Pa Isaac. The Ghana, the Ghana, the
adwuma ye ti school na ye system kra ye se o de akra be ko school onko sia no na o me pe adwuma ye ta kra na timi wie school na e wo se wo sandi na ni mo ko pe adwuma na bi da wo san ko tua sika nsana ya pa na adwuma ana ma obrana yo ko enka obi a wako sia wo na ye den na wo san ko tua sika nsana ya pa na adwuma na wanya sandi na ni mo ko pe adwuma na bi da wo san na wie anase sika wie no na insan na adwuma ne na etre na adwuma obeye but obi was said that okwa ko tia sika na ya fa na adwuma ikine se awofo se ye research ewo ye adwuma ho a ke ebeboa amasa no mani nyina eto acha okay hello Timenka. Hello. Baby afrefre udin katachi obra yoko. Doga wodi. Timenka. Beto nkapa. Yentie o. Bacho me fi ma so me fi. No okay. Ya so gbedu. Na kaka me so me kan se. Obi o na wa kwa kodiga, egedi anye ye amano. Waja kwa do koko so ye amano. Anti waja na kwese de betu wa babo bia no, oba fa ne sara. Ana se on kosumpo na wa yibibi no maka ka yibibi. Enye bibi atana. But say nipa. Da wo se wo tsa se wo nye bibi a. Ane o habato. Ande se wa kodiga na sa de akodo koko fo le sa ye bia. Sa so kwa super. Ne dia de etosi de wa wo baye. Anu mata ko betum ahirawo amwa yi. Anti obrano ayokun. Nya chance fe o ha mu fire. Ni mu fe ere ya ho a. E be din kunim ewo mu. So that's it. No okay. Hello. Baby afrefre udin. Mi kasa fi so men. Kasa fre. Mi kasa fi so men ya o. No okay, yentie wo bra yoko. Na mpa. Na yes it. Hello. Yentie o papa. Pato. Yentie wo. Ya bin mi si suno nya. Futo se ta na mo kia. Anka sana. E baba ba de. Inte da ma ne futo amu de bae. Ya me sha mu. Okay. Hello. Abrabo eye bona. Abrabo ya bona mpa. Abrabo ya bona nto onya aguma pacho fa mfa mu kasa pe second meter fa ko yoko. Okay. Yo. Mwana kasapa na kutipa wode man. Ye chenwo papa na abrabo ya kwampa. Ne abiga na so maka na so wanye ta bobra. Yes efa na wanye ya. Pampa wode jefa na wanye ya de adan ha. Pasa sa bodo ho no. Wanye na adwan ya bono ne wi aho ebe ntome ye de moye bono da yo ho na so bi da yo ho na man pe kuno. O so abobra nya man koye. Nti ku no. Wasa man ku kwado bompe ne ko ni. Na enyi mu da odo wani. Pasa sa nta ababo ya obwana wa kan waka nyankopon so le yeso papa po second ta ko yoko nso wo chere o na menka won wada wase bye. No okay. Hello last caller. Hello. Baby afrefre udin obra ayokun. Obra yokun. We kasa free account 7. Brother am pe na ishira mo pa. Amen. Adia abiriye fun awa abun ne se akoye se abrabo na sebo ye mama e do mo sanse so no ye di ye fik mo nyina ehwan kwa iti sa kwa no abokwa erne tutu obi mo ntofu di esia de omo ya de iti by force e fi on bribe eni do mu pa iti ne pu adesua na that and
no the community it village about home it can be no da ya ma ya ko ti se be kakle ay na ya ti o wa se sa brabo no au kuna da from ya shire unu ya kompi kra da ma se mutu da ita boye da ma se pa okay aha na ya de ofre no enyina ebese medical card tiefo nyina se ye wura brabom edawuku adabia na dwumade ya hyehye no kama sede ebeya wona wonfie konkai na bibia kwoni ewa brabom no omani afi na brabo no ankasa no ene wo mo apreso bi no omo na empempi no ye do mo trase ewo dwumade we so na nyina no omo brabo no ya che de wum ya fa na de enye no soso no yenso yatumi atoaguo na aya bisua ede ama enne enchirima enu tedawu kwada bia no e obrayo kudwumadie na ye de brew e wa Asem Mpe Nipa nim eye wukwada bia no ha ene ye de obrayo ko no ebesie yenko computer so adwadie mra sesi ya yewu na ye wa asem chirichi baako enso edechi yenko computer so adwadie emra sesi ya sciatica originator, sciatica pacemaker, sciatica commandant, sciatica researcher. Now what's say? So we per expert e wo Ghana ha. Oh, obia wo e de e bata no ho e ne brand. Ade ba ko ye 21st clinic for brand. E ye se wo mo sa sciatica yare. E na sciatica no nitty-gritty, emu details. Dia ye enkasa ni nompenu a eni entri na fa woto asefa wosrem ekosi wona se ho adwuma no eye 21st clinic na eye ho adwuma 21st clinic say untinet ewo woto ase no a emu ye wo ya na wo na ma no wakyea wo pa wotina sia na se wakyea woto no wo ye bema de bankrofo susu se wa ye woto enkrofo susu se wa ye woto free se wotina sia se de wo si chia no ama ye o mo se because o ye o mo to no wo mo koye ba ye kan tire o mo se wontimi ntina se for 1 month this o gina ho wonnim na obi busa se na cheche ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tina sia woto no ba ko be chia na ba ko so sen ba ko enti se wo be ma bia na wa chia sa ba ka se are be me wa koye ne to ana na o mo se we de ye musuo be ma wa koye ne to ade transgender for no kan hu bia na enti no bomodian se woto asentiri na amoachia amoada na yarefo ama sese ye didi ato so se wakoye woto ntina ayesa na nso ye woto ase no ena ye wo ya wo srem na ye wo ya na wonamo a na ase hu su ye no bra 21st clinic ne moa eya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omsa ade ba ko ewo mu se wo fa ba bi na adwodwo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne nhyawo eye 21st clinic say ye nkran ha Tantra Hill runabout and wo mo say wo free Achimota mo and a wo kwa wo furo bepo no wo be say 21st clinic ne billboard signboard no ebo e wo nsa difa so ana wo free amasaman so na eba wo furo soro ho no a eno nso e wo nsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout eye 21st clinic Tema Roman Hill Church na chi ho Kaswa New Market Obom Road Kumasi ehwa overseas ena no achi sunyane Regional Hospital First Gate no eno na di nhwanimu ansa na eno achi ade ba ko nso ayenimu pa no eye tachiman GN Bank dandadanu mu ena omo omo nkranza Children's Park Takwa Roman Stores Takrade Efie Kuma number 9 taxi station ebi wo brekum goso ena oboase for 21st clinic it was 0540 311 050 311 21st clinic still one more a sciatica expert. Okay, ya kwa yanim thing. We ene so Asem Mpe Nipa no. Asisi sama po menteme ho ase. Eno na ade bada so Asem Mpe Nipa. Ni apane pomasi bire na ya de ama tie odofo ya na awreho ya na asefem se baby ama ya adwuma ya dure da bia dawura me boy etiedu baby ya na me come kete so am se na Oforisuo Aboagye me kasa amanfo ntiana ene asem cheche bi eda kire a ano odene nenso
ya boy ya na e body o asem that day ye bia e asem e wo memwa na Ghana man obi anya ni nwan no pesu o mia no eno na medwene ho a ya na mente ase ma me mo akwaba ya eja oba pa udin de say pacho friend na akua na akua firi hin na ba ye pacho mi free aboaso haya oba pa wakosam ne se ya de abeda Oforisuo Aboagye se me na metumi aboawo pacho yo da makosam ne se be 2023 no na me ye emergency percent ka metu kwan eko UK inti madam Fubi introduce you traveling to obi ma me wa cry na chese Ghana ha de wo mpa ha wo ya de adwuma pacho me nurse uju pay kama pajan to asoe inti madam for ne ka se wa ye bia ma obi pen traveling to no wa chemota a friend Sanisa traveling to inti ye di kan mi akasa de man ko ba madam Fubi na me ne ye ono so ye mi colleague we adwuma one ne husband ko ko hwe yo ehun de we adwuma mo tie ni bibia na like doubt ane e wo ho se bia o mo fraud ni ade na clear na start here but initially no ma itu ya 40,000 at the start here scan ka no ye start no mo say the whole process na ye 900 million old Ghana cedi 90,000 as ye start no and no ma e di kan tu ya 40,000 inti tintin ni tietiem na ye cost no mo sa ma itu ya binti ye mi tu ya almost be 1.2 billion old Ghana cedi and I'm a friend and institute as a amount and I just acquired 2.4 billion and I want to go down. 2 years now. So there be no my stories. A be and that's like they were all kind of trust not reduce it. And I catch any says any young confused kind of my or see a be my report, police reports, yeah, bear 3 TB tests near the account, but if we are saying any or the proved crab by saying fake in ade if him man de ekon na emboa and the request is come for sika no e my back see e born na nyame adomutu ya half my it's in prepare the mama 60,000 Ghana nti aka 60,000 Ghana cedi wonebo ye friend na or the next na sa paper dem but friend na on faith omo da so ye adwuma wa chimota wa omo free achimota okọ omani but within achimota lane wa omo bie office no ba adwuma omo bie ba manager na nkasa dey say oma okọ a ni secretary panel Sompa FM na odi sika na kọ na secretary no ho sika na etua to bank account nti me wone details ni particulars so I need din but yan first kana anko in person but etua to na account na mo ka se ne mo kọ de wo lande ho pachonka ye ko ye adwuma mo de nurse na ko ho bajan mo asua de Ghana ha mo behwe ya bra ye ya de ya adwuma ya serve query da me ne se wo ye Ghana ni edu ba bi no bi mia wo bi a wa hwe be kakra menka wo ye Ghana ni ye didi nom ye be yare wo de wo si ye sika sua eni ntino wo ko broni krom kwasi broni a wono no ne system wa hye ne kama no mo de unyansa wanya na wa ha ede ko broni krom akoboa no chese ye de mu unya sa chese ni sika so Ghana sika sua eni si asisi wo no ka ba bi akamaka se sore ko efrisa wo si achi nya ode kwa no ho na kese o tafre nanso so yemfa mo ho ana ye de bebo o se Sanisa fo no o mo da so bi o mo ayi no e pa cho mo bi ba manager ne de o mba na madam fo no wei madam fo na me ne ye na madam fo ane ne ye no pa cho no de wentimi amba ejumenti wentimi amba ho na di mo anim de mo ko ho eni udie ni de ye ne kasa ya na ye ko hu office na obi ani ye ni bi na ya ikutu ya ma manager na kasa direct etu na accounting ansa na obi bedu obi hu adanse no na ewodie wahunu na momu se wode nurse fo ni bi akopen ne credibility wa control no na yesai a munya ne mugidi a mude musika koma no but according to my friend ni de your colleague ba akokoi
Ose na ode ne friend ba akokọ ma onu na di ho adanse ma no. Ode ba akokọ. Tiano na munya ne mugidie. Mudi sika na ma o ka kire am se boso me sai ne bidi ansa na ode mo akọ. Kan se acha 3 months. Acha 3 months. 3 months ode moko. Me no ya na travel 12 no eduru ba bia omukro mu duebu. Eya omo kan kire omo passengers ne se anoma kwantufo no se visa no nye wo na wo de ma se wo na ade ma de ka nipa no ba ye anu a na ka ni wafa wa bi o table na na de tim ni mu waju sika na eyobi so adwuma eno tigidi ya no omo wo se 3 months no meka chom se ko mu ntwam oye wa nyu so betu kwan ni a eni afekro na ade be so na wo tu kwan a na wa ye ho hyehyeye na wa hwese so betu nya visa no bia ma wo Mama ti say no wa mama say na aka say but wa mama 60,000 na aka 60,000 ebere ne brebe na akọ office wa manager no nkoto no since I wo Kumasi ni ntini nya kwan enko Sompa FM ntina ye ne omo communicate or phone so tell say o start say your friend now on fa na ye ko trace ni ko office omo relocate ko different place from the old building na ye nimu by the same achemota ho na si ye kokko hwe ni office by ko na manager ni ne secretary ni penene ho ti say wo si obetua ana wontua me fa cho o si obetua but the sika na kodi ni ho no ene china sa wana sika akodi ni ho according to the manager ni de adwuma ne ne de ane ye nurse or Belgium ono ena scan kodi ni ho na onye na adwu se wontua batem say delay mpacho ache almost 2 years ni last payment oye was December 2024 and on my have if you mo kwa mo nkoto no dia na secretary ne ka kire mo secretary ni kan days how baba oni because of say oni say we need on back say on back officer kwa mo musika ni tin ma ne mba ene ye nkwan kwa o mo do so ntin krofo bebre ene ye involved so on na office kwa na ede na wo se krofo bebre sika wono ho say ono na ka o ka sure say ye about 5 nti scan abroche ni send ba na wa check amai nti ono na kan so ye 5 na ni adwuma no betumi aye ana wontumi nye san se emu akwa didie kura maye na wo se aka bigum adwuma wo mo di ka ba wontumi nye wasa bie office ji amanfo gum na je se di adwuma no wo ye no no enti secretary boko ade asem no ka kire mo on kan bibi fufro bia no ne se oba obe communicate with him na wa my feedback ba o friend so no so nka bibi reasonable way bia antro eno ane se ye bete o nka but o mo nka bibi antro afika de friend na on fa kra. When was the last time one friend no one fa They be a friend but me particular day me friend no me communicate a week like me sending the voice message you know on respond o friend o send the man o ka o merembo I take it by a month and send be our beshe na che say boapayo onim was of opeke onim de obeka atwe bi nti na on fa o Ghana heya manager ne de o haba adwumeru and de o Belgium na adwumeru no ne na di nkomo pen ya me ne communicate o WhatsApp ya to adwumeru no so de na wo kan ono ne se ono so e forward ma obi fufo na ye nti half payment no de buy ne ono ani sika no de bre nti for now ono so ni sika o nti age so oni di scan code ni ho no e communicate no de man na said the sika no won ho no a ono ye third person de wo de wo mfa ho enimu no kra wa ko office wa ko to manager no pen ipatwane okoto ndi asem no kai ipatwa scan involve any de me nkoto ne hoda me ne communicate o phone so but if I just start ne de ko mo akọ wa bra amanfo bi wo ho a mo so bagi o sika pen baby mo koto ni pasada ba da bi o mo bie so mo ye adwuma e ya asem o man Ghana mu e ya asem ma me mo mani nsu bi no me ba sisi a wate ama me ne wan se e yade
enipa benya so na ya de kru ya odofo 21st clinic no omuni the sciatica expert no 21st clinic na sa sciatica no enye obi bia ena yade no otimi sawo nenso wagye ato ne ho so se na aduru esa sciatica odofo se wo pe baby atu yade sciatica no ase asa yade no a eso sisi na fa asremu na akokom na akosu na asintim yade sciatica no se wo pe se ase tumi tupa na otimi edo ho efiri za yade ne nsam dia 21st clinic kutu wono ede dia bibiduru betumi aka ho na watu sciatica yade no ase na wodofo sciatica no ansa na 21st clinic na amanfo egu demo no na nya asam ketwa wodofo 21st clinic dia bibiduru ka wo no wasode ekowo nwuma so eno na magana fo bo won sema won shia se 21st clinic amu ama kibedeni eno ena mo wagidin e wo Ghana mam hapa wo se enwodwo ya de stroke no fa brada wo mwate obetu ase na wo de amawo orofo ya de bibre biada yemfa enkodan 21st clinic orofo laboratory scan ni fidi ahudwo pi ena e wo wanso ya wo de edi dwuma odi ye ehwehwemu 15 branches o eno wo Ghana mam ha wo tu yade no ase Kumase ehwa overseas o adabraka wone Sompa TV Sompa FM no ene wa brusa krom wodofo yenkoni kotu ya de ase wate na 21st clinic no edin a wagye ene abasobode no enya asem keto akora wobo ase cancer quarters called junction enkran dome market ubehu won ewo ho sunwane nkranza tachiman 21st clinic onye keto akora wodofo yenko na yekotu ya de na wase wate 0540311311 0540311311 and 0249311311 0249311311 orofo koko ya de boniu yentu koko no wase wate orofo sa koko ayeka no ebetimi abowani fra ebeyo nwanwa ya de bibre biada woni padua num kwotwembrafo eye koko ya de boni papa orofo ye tomadru papa be amawo ena anwumire kopa bito ewo bia meboboso no na fatu koko ya de no ase na koko no edi wunya pa duru ba bia so de anopaje so to mo maso chop anyasa wunhunu ade orofo eye koko ena edunya no uja nan moja efrimu eba eye koko no a orofo udware ya honam yo hinu koko no edi nipanya unu asum minim eye kuku da bia wo kon minim orofo koko no na yesa ade no eye 3A coco capsules coco master edu papa wi 3A herbal center omo ena di sa duru wi abedwa so orofo usisi na yo ya no na eduru ba bia ntimi enya nan kwasi broni wo frɛ no natural pass akoko no eni de orofo yetu koko na sene de ama wate eye 3A coco capsules coco master colina heba ubenya biato dani heba misty heba apidan orofo over the counter for nyina nko ubenya biato no mo so aton no ma teso emfa so 0546107107 0546107107 ye akwantufu aja ye akwantufu na express group ko orofo so the wasam koda express group ko akoba say you wo mo na mo credibility ye ka control ye ko broni kroma ko ye adwuma wala tuasa ye koni akosua de kera nurse for so mu dwane ye express group redo mo kro na said the express group mo sia gidi no eduru ba bi kro na me ka mo asema na ma honhoro na ma men orofo so wo de usika koma wo bi be ka chiro fo so ko gi bi sika bre me be ka krama ko system so man so ye ko express group wo be boy wate orofo edie na wo ko broni kroma akoye se e de wo kro express group na said ye orofo ye mfa express group ye ni akwatu sem nkomo emfa nkyere wo na akwantu agya akwantu na ene express group 05528 227787 0552 8227787 ye express group ewa homa we so ye Tabita was a clinic Tabita wonderful Tabita clinic is what doing Ghana for Tabita clinic was a Asante Mantem a me dream ho ye what to corner na nom we me dream ho memma mo so de afiri mo yadiem enutinam se me the free screen we eba orofo say diabetes prostate infections no yade bai ye wo mfidie de behwe ye be mu aduru wa bo mmirem bra ne begina mfidie so ne ye hwe yade ne man wate eno ena Tabita clinic se bra no hwe no nyema kama pa na wo se anopa no nwotwe wo nwumere no nan wapon na fa ko free screen no ebekoso
ewo atasoma so Pentecost asonda no ne market no na edi enhwani mu wodofo atasoma so Pentecost asore no wone market no edwa no na edi enhwani mu yemfred Tabita Clinic ewo ahoma wi so 0202 347 647 0202 347 647 Tabita Clinic free screen no yay wodofo ansa na nipa ebetumi anya yefunu awoba no agise krupo twediam pon bamu agise nyankopon nankasa pagya ne nsawo na awieye brem nyankopon anwanwade a wo ye no odofo adutwamu o eyo hini adazoa sofo maame woni woman of faith fo no aka banchirim na wasem a wo ka nyina ne se awurade bedi hine wu na ne hina wo die no ebeye soronko ekura ewo wiase afa na nyina wode dakope ehwehwe awurade anim adom se wo ba bia sabia kusabia nya do nya yefuru enwoba no enda no nyame beye nyame ne ma ebeye ne ma na asanu tri asemu da so no se wo se come and see bra ne bewe wo se bra ne bewe nyankopon animunyam eno ena message Genevieve abrefa yeboa wo hinini adazoa wo se adano ebeye nsankyene ankasa wo se human of faith wo se the Lord is our victorious banner eno ena sabre ye kotachiman community center no orofo nyame beye nyame ewu na ne ma aye ne mawu adano nyankopon bekasa ema wo mu mfafuru ho entino se wo mfafuru a na say awo ho ayodin odofo yesi ye hian ewo tachiman community center orofo akasa mafo a wo mu bebo dwumadi ase no wo mu nimde pa nyame enwosra enso ewo mo so APT General Moses Osei ubehunu ewo prophet pa na Mrs. Vida Ofosu Tabiri na wo ye katkikisi ewo Trinity Presbyterian Church orofo akasamafo abehia wo ewo dwumadi ase enono na nyankopon no ankasa no opanyumo eno ntino isi ade nyombaje John Tata de adomba for still behunu ho Minister Audrey Japan ene Minister ABJ wo mo ene de nyankopon ahinwa no enyom ebema no na enyoma atumi akonkan eno ntino ye kwotachima community center women of faith one ohinini ama adazoa ena akabanchiri mu ayedi dwumadi wi ebre dakopewu dakope ena yedi dwumadi ebre 23rd August nopa no nkono ya brantem no nya baabi atran was say women of faith was say the Lord is our victorious banner eno ene omo slogan no depa ye ma usika to botom ye so posika kese na odofo ni nyina enie enye baabi enye akiri bia wo star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash odofo no na wo send ya ko all networks na wo de ko all networks no no select Sompa FM ebema prompt message won te brofo amakoda bi oto nche ni computer won hihye emfama ubenye sika sezie wa bra ye bobo no se mega cash lucky boss eno na make amfo na media ma ye kwone akọ ni akọhwe ye sugar level no wate orofo sugar no se ebasa na se ye frem wo dwunso mu a de nsemba wu eno na de pressure no eba no wo konya low konya higher sasrasa wan hwe ya na dako wan ti asem de orofo afidie tumi echeke sugar level no code free and code free plus Cody's Healthcare Limited omo ena dia fidie wi abadwa so na se dia fidie no ne ho abusu tede no orofo betumi akwakoto bi na ne odi ato atifi ano pa bia no wa check se dia beya obetumi anu maduro kama pa yeko adia pharmacy Ozone Chemist ana Jab Pharmacy NAA Pharmacy ana sa Lancer Chemist ubenya bi ato 0540 647 867 0540647867 code free and code free plus eno ene afidie nwanwaso a eno na Cody's Healthcare Limited odi abedwa so kama pa odofo na nanoma kuafo afra se wo sere yo na sere wo sere ye no fertilizer papa wunya ye na wadi gu onfudie no ase eno ti na ma ne so doso no mtimi nya quite na bribra edoso so a na ye usika ena ebedoso enso ewo botum afrase na nanoma kuafo me ati ase se wadi OCP fertilizer edo ye no onya mfaso a enya asem keto akura na nanom ene afi ensuo no toto ede be ena wo ye maka cho se kwa agrochemical ho
ho na abenya OCP fertilizer ni biato agric extension officers na bi wo ho wo se he me ba beto OCP fertilizer de Ghana fo agye atum no na me de akwa kodimi dwuma se ye patra se ye bru se ye koko orofo wo mbe kiro koya befa so na de asoso ase na so usikasem atumi apagya na nanom akuafo mo adawroma ena Ghana fo yenya bibidi na ansa na aduane no so beba no yemfa na ase enkoma OCP fertilizer omo na aboa pa 0345999437 0345999437 OCP fertilizer abibimam hanyina da omo agye atum kama aziblibo shonkaluka goka togbe ahabai keke sunsumdwuma de togbe ahabai keke wate orofo abrabo no enkoye usomu na apan otare na waya togbe ahabai keke eduru baabi akwantusem kra no yedi se kwa abusa togbe ahabai keke yenko fijase akwantempo no so kura ye frɛ no bomfa kachira droba ni no se Messi ewo bomfa hospital junction usi hwa 0244 484747 0244484747 azigblibo shonkalu kagoka togbe ahabai keke beni enu free baye emfi aduasa ne akire ni waboa Ghana fo pa wodofo yenko togbe ahabai keke ho ye frɛ no a enkoda no ebeba befa ya ko togbe enchepe na ye hia asem de hia ye biada ye de akɔ tunanim asem kasio maame entisesi a me ne wo kasa idie na chese usika na wope na sesi ano wotua bidia ma no so attempt to pay is paying Kenya abotre kakere na hwa na ada ya bem na ada ya bem because say the offer no kwa wonfa kita ho die enso se esizia na ama anibre ya ba wo frɛ na wonfa kra obe frɛ ni the whole day on pick ba kra be sending voice messages on betim po na response say no de be mamo aka me de be 60,000 Ghana cedi wo say travel and tour dey the say Sanisa travel and tour e won kan achimota Sanisa travel and tour e wa achimota fa he na o mile 7 but my movie call on my new direction okay ye kan de omu ete bantem wa omu hwet dwumadie e wo nkran omu nim say Sanisa travel and tour na asem na ye kan no travel and tour for no ya na meka no ana no travel and tour ni bi kofa lawyer ni bi letter bi betan awurade nyankopɔ du ba bia ya na mebutimi fu na lawyer fo ni bi mu twene ho a wonte ase obi akwaji obi sika watumi amfa na antu kwai se untumi mfa ni sika emma ne bum kura no ye yenhyehyeye na wo de atua nipa kroka se de ko atua half yi se ye frɛ no no kyerɛkyerɛ mu o ya ho kyerɛ ne ye frɛ na wo mfa de a wo side version no ye bɛda ne ate ne de asɛm na gu nsane ani producer Asem Mpe modern bobe no abo afa ho sanse Oforisuo Aboagye me nchiama so nti asɛm saa na mi nhye sufa e wo dwumadi nti ena obi biada wode na asɛm ebeba ha bia no ye hwɛ ne yakwa ye hwehwemu na nyoma atumi akonkai eno ti yemfa konya we so kankyero manfo bi se wo ba ha ne de number ne ma wa ye ko kankyero se da number ne so efri se nsɛm agu ye so wa ha no enya nsɛm ketwa ade chi ade sanyina na bi beka ho ebi ka ho no na akire de na yirefie ya aba eno ti ne de number no ma say ya mon ka ye senti ameka sa asem we ma mi bi se me kogina sa ase o mamponten ye so kira de o monikes na adwuma no makwa ma nkasa bibiri asante mapo kama me ne ya kasa etia me e ka de ne de na me hwe nanim che eduru baabi a nipa ye adwuma aduru no yesu obetumi aka biu no wan hwe ya na bro aba wabra boso eno ti so de wa asem ba na de number ne mawo na se ye yam frɛ wa eduru baabi a so frɛ ye ne kai ye ni ye nipa ya nye machine ye de ye adwuma wa o producer yenti o modern bobe ya oguso medase ebreninti oguso production line no na that TV no so amount for enhye ne so
production line na eda number no so no eda TV no so no enye number ye bie phone lines ya ufre esisuo enti se ye bie phone lines na o fra na wo asem hia wo de ba bedan yen so obi esisiw obi agu kwase a sofo bi adi usika konfo bi adada wa di usika o ma me ewu ade ojapade o papa ewu ade ojapade wo fa bi je fru nsem e de be na ha wo wadawroma number no ye 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 84 0509 43 84 Bomode in the press number no Mr. Unyo obi a wo serious wa Mr. number no mempeke memme kasa bebre ye hia obi a wa serious wo de wasemba bedan ye ne atimi aboawo nyame adoma ochena no nsia ye wo ha wo frɛ ya me kasa ye wie ya obetimi afrɛ me na wo de wasem no atimi ade aba oboso papa ya na se ye se obi wa chirichiri a oba obenya baabi ada ye bota ye kese se obi a ne ho akere no ye beboa no eno nti emfa nhye trim se bia wo firi kepukuzo ana se tamale oba onya baabi na bra eni panti eni edware ba adwuma oba obenya baabi ada na asem a odi aba no ya pene pomasi bere na ye de amam tititi eno bozo mfa nhye we mu aha ye charge na emom ne se bia na wasem no ewo baabi e kwan wa iti se bia tamale kofo odi ani baabi a ye ka sika na ye bekọ de ana baabi e beda de ye wo na be fa wo ka enya sa akura wo de bra ne nyina mbom ko tititi iti ha de ye charge iti asem no te se de bla fabla na ye beboa wo na be bia na timi akoyi ade amawo bozo ye nua bai asem a ode ba ye ye ne adwumakuo no akasa an manager na oda no ono no Oforisuo ya frɛ no afrɛ na ye nua bai ba ye nyina no ma send ne message me the voice message akwa no Oforisuo onkokore mpo na wati asma America ye wie no ye nua ba na travanto no ye ne dia no a wo UK abojima mu no ono so me the message akwa no ma ye voice note akwa no Oforisuo ono kwa de me frɛ no na online atese utimi se ono obi kasa na ma bona Oforisuo enya de se watimi agye me so Oforisuo minim se saa ye nua bai ono de asemba bedani saa travanto yi omo de adwuma edi no na adwuma omo de edi no Oforisuo yeso so no nya de se Asem Mpe Nipa ye bejai akidie ekwan bia so se ye wiem wo se ye ensuo mo se ye asase asio aha se de ye ka no ye kire tuntum ni akire fita eti ye nua ba na etie ya omo modia no wontie ye fiti ene ekopem nyame aba otena ede kono enya dia nyame ado efiada si antie nua ba ne nka anatra ba nto ne nka na manager ne nka se de Asem Mpe Nipa ye si ye no ye be kire tuntum ni akire kokko eti nua ba ne de enya de se wono atimi afa me call eye manager no so Oforisuo onfa ye call se de nua ba ne ka se da bia da no ofre no a ade a onyi omo no sabepepe ene setie ye nua ba ne ba ha ni nyina ne besi ne no ya frɛ no a afrɛ na enya de se wotie ye call to wo so busa me a na sei ena esitie okay na chese sanisa for ye frɛ mo omfa ekoba no sa na eye aye boapayo eye asemu eye asem kese papa me bofo tene ona dwumadie ba omudi hu dwuma no omse o ma frɛ sanisa travel to afrɛ omfa Panama besentra se eye asemu eye asem kese pa madika ka kyerɛ se eduru ba bi na ya akwantu semu a yen na eduru ba bi a yetimi kɔgye amanfo sika edema wo mo enu ti so peso tu kwan kra no a Oforisuo Aboagye pese me tu kwan ye be kyerɛ ba bi e kwai da eye tie omna samoa Oforisuo yem fa ncha ka se ma yetifo am se ye be se kwan yakoi travel and tough no yentimi nyina nka se wo mu nyina ba dodo na emeya se emse omo a
omoje maame sika yi ye frɛ wo mo no yenim di ntia be si na omo respond na say omo mfaaye hono na me eche madwen kakra say yenim because obi nte brase na ofu obi nso na say omfa ya na kwa bi so no omuni ha ne ntino kwa bi so ya na eche kakra nanso ye hu bi pen na ya ti bi pen because ye buy program so travel and tour some ne ade no dosu ye ko bi office ebi nso buy office be jisika ne ade ya hwe kura me kai efie ne wa omutu ka ba ho ma e di adanse ne ade nyame ampata ka e kura nkomo ko fa asem kura ba beto eso na saade oni panhye ne nso aka saasem aka say nipa bi afa kwati kwa bi eji amanfo bi sika enya asem ketwa ya usika e de kwa brochire nye sika ketwa o anokwasem enu nso nipa bi afa nyansa kwa bi ade no wonim se o emre bi atwam no timi di nipa ba miensa bi koye saade na sizi ontimi fa obi anko ebi anipa na odo omo koye no ena edi ho adanse de bia meka me se so opese ono ma ye pa e kwan bi so no ye gina so na ho so ne kese pa gina wa sebe wo kasa ne so because ofo se ya ne atuoi so obi ye bibi ne se nipa ba ko ba ne fama na ebi okwa na ho me ya advert o me bo ho dawuru nipa na de nsem ne bekose nipa somasi travel and tour otimi de amanfo ko o manafo bi ode ne koi nankasa ade nankasa eton no ba we de on baji sika no na de na kumi so omuji sika ne wie na edu mrebi na ontimi fa nko a na afi omu se sika no omu tua ne sope ebu akwa ne atua ne aka cho se ye paper ye fa aka konkan onte da nti usika ne se 1 billion a enu tama unya na bia 200 bi de na free so sankwa sasam sao bo no atoka no dem no wasifie nipa ho sika enso obi abie travel and tour wontimi fa nipa ba mienu kura nkoda enso sti wobie Ghana for penny for so re me no ma bi wa me de bia me kase me se obi abie na dwuma bi na se bo so de nipa ba kwa broche no ntimi fa nipa nkwa na se ho asem ba kantempa na country bia kia kotum ya tum na so hai obi akum nipa kura de ne kotum gwa na manfo prebe man sa na Ghana akoye iti obi edi nkwasasem obi edi nsamfo na court akasa no na individuals na manfo ejina kire o nipa somasi we de nyon nkwa na yesa indi emprebe man no sa na abaso na nsamfo sa nipa bi di e wo Ghana di travel and tour nsam ne de mesa kase obi ba twitu akọ office bi sa na beka o be kakra no mesu be akase obi ba twitu akọ office bi na omo nyina wa wo kan ho wa na ne yefa wadwuma o wa yefa wadwuma cho ten na samasa because omo nyoma dwe se omo sesa eti na wo kan sem bi sika de yawo ye to yi obi abo degree pa na enso ebi kura suku na wo kwa na adwuma wo ye no wo ba akatu akura na wo je kwa na enso ani eti utu mu ta obekwa bruchire eno de enye se obi nkwanta Ghana ha na 7 preduas wo meki obi wo wa bo degree akosuku wo ye adwuma na adwuma no wo ba no eno na me brother bi friend from UK ena wo ka che se obi friend na oni ne di nkomo na obusa maame ne se wo ye adwuma bi store adwuma na obusa se na boso me wo je se wo 7 million me brother na di phone o ka che ne pe aja na reho sa boso me 7 million sa no ma we ya wo hwe sa no me yenwan mo me yeso me adwuma yi obi ka ne page rewa na sa ni bo anyo big opportunity awonko wo beko eti obi on no enes obi a o yesei nanso obeko onya chance obeko na ho na de wo ko omo ji sika na omadi omo ti be fa obi anko ebi mu yade na me de bia me kam sen kate ba ko na kwese nkate bebebi anokwase enu ti so omo hwe nka maka me se omo travel and tour for no omo ni ku ana na se mu amutimi de amanfo ko no omo se madwuma o etu obi wa na Ghana obi abroche me makam se tokwesi abroche kwa omo tutuo tenten no we di play be so be yama obi bako anokwase nanso wan de omo ko etu ofo so yesre ai company no ana se ta travel and tour no so omo tie nka na obi tie a do wa abroche do ha yo omo abati so omo hwe no omo tutu yi no omo fa ai maami si camera no na sa no ma no mo ye se me ka sam do be comment manfo anko usika na ye konkran ye papers inti sika na ateso no ye nsamfo muntimi fa nipa nko a mumfa sika nyina ma no etete to mo ye sa omunya sa de okay anuti Novigi studio so se men kan cho se he quality picture with the be ma ho
na se eyaye na aba na wotweda anaye no a obema quality video enya Asem ketua no vigi studio ena se men kan kiro sa se wo pese oya femu na se wo pese yetwa edema wa no vigi wa ye krado so obebo sa akware so orofo ede bay na pese o chiri group power so a no vigi ontumi enye ma quality photos obeye na odi ama o won kran yo malam abase eno ewo kokroko street first kokroko street ho na no vigi studios owo ewo malam abase enkan ena mekan orofo se opese onya saa nyoma mebobo so ibi na eyefe na yenkai dum eda ho afebo nyese ye de koto wa de che na bibia bo aguani na akwa se debi no vigi onye na dwuma saa orofo yembuku wo mo wa bra ye frɛ wo mo ewo ahoma wi so 0574 715 778 0574 715 778 Novigi Studios and say main controls are quality photos, quality videos or the bema pa we enso a years ye abusuapani kwadwo aseda ewo akyeremade asachiri abusuapani opani kwame dukun ewo soame opani kwadwo agei opani akwasi adai amankwa opani akwasi Francis number 9 netiase Lakeside Nana Poku Thomas Jima ewo Kumase opani Yawo enso ewo Kumase ha oba pani abena amankwa edi suwei enso eyema Patrick Kofi Aduchum dodo no afa no PK ewo Sompa TV Sompa FM man PK wono ena ne ma meda fom no Monica Sapoma Catherine Ama Aboagye Efia Janet ewo Isanse Lakeside sa ena Jima Alfred Regina Bio ena Paulina Heme ono so ewo abono Lakeside echa Paulina ekuya enyako maade enso ewo Germany Yaw Isaac ewo Qatar kwaku John enso ewo noke akosua enso ewo Patriansa enso hega so ewo Kumase na abusuan ede yaw ede se omanfo ayese won nana won maame won sewa wade nyina Christiana abena usa dodo no afre no awo wodi mfinhia aduoso enwotwe na ye maame na yie enhyehyeye enna edidi suyi abusuan enema eka wotiri pa ho wose wode ye maame Christiana abena usa mampike ne maame ebetompem eda memeda 2nd August ewo kukufu akyeremade anopa enonum se abusuan ene adofo ede babede ani die twatwo ede ebeba begya ye maame na wose obeye awufuo som ede amano St Teresa Catholic asonimu ewo kukufu akyeremade anopa nonkron na wose obekwa akopere korabia ewo kukufu akyeremade adehye amusieye na pombre mu no wababa betena se ewo busuafie ewo kukofu akyeremade ano awia donko ekosi anwumere enunsia na ade akye ne kwasi adaso a esanse wode ne ko ekokyere grupo twedi amponse ye maame Christiana abena wusa adodo no afre na wo wawie na dwuma a waton ne dokuno awie na wode ne sika ekoma dokuno wura wa asamado no beko na asia so de ewo St Teresa Catholic asonda ni mu eyeda kwasiada na wia no soso no obesan ababa betena se faako a woye yie no ewo abusuafie wo ekukufu akyeremade anopa awia donko ekosi anwumere enunsia na wode ayuyo no enso de twatwo kora no de abana wiye enunti ensanse ade to wani a enye wonko na wiye baakofo wura durugu baakofo ensa enso awurade nyankopon ni kata wonsom ani nipade a Patrick Kofi Aduchum adodo ofre no man piki wo ye adwuma Sompa TV Sompa FM wosemofo donko bo odomwe na wokọ Liberty Conference so a wo man hene ya dubuache ne bapa no na se ade topic ani dia no man hene ya dubuache ontumi nya ne be ho kuku adi akire ya boa mam nyina adi akire Oforisuo Aboagye ne bene monyam kwa kota akire kama enonti esre se asakire busuan ewo kukufu akire made
on pepa wani mo nusuo na eye den anu a saa enu wu ebeyi onipa bia enu tima pike won pepa na ni wani nusuo eye den anu a adofo ebekọ no akogya no kama ama yakora ne maame Christiana abana wisa achikura awo yame emfa okra ensieye Lawson beverage se men kan kire o se Dureman Bitters ne ginger liquor no odi abadwa so Dureman Bitters ne ginger liquor no ye friend temptation Chaliko no mienu two thought ne twa dure no two thought temptation o se empaso komo etimi no papa four corners ni nyina no so ne na mo ekuturu wuto corner utu over baby a utimi take aponto ne abadi turi nyina Dureman Bitters ene ginger liquor no orofo yenkwai ni ekopebi se wo pap na peso tobi ana se wo hosie bi na peso tobi a yenfre wa homa bu so na ekopebi na so beton teso emfa so 0242133577 0242133577 osi Dureman Bitters ginger liquor osi twabi na ejina wona so kama ye nye bia ni bia o ye klobia di asembe ba wodofo klobia na hu no saa no Ghana fo agye atuma wie womo no mo omo tim pai wo mo ene Ghana weda no so efa eno to obia atumi enum bi ma pebi ne twitwa bi bobobi numbi ne fa pebi bitidi na womo di mutuo special na kwade no ma ne ya akono kra kwa be konisi ho otwa mutuo tre no anu klobia tre na nyoma eko onwi na afa ne kama no apene ba bia da klobia ne betumi ayesa aponto ne abadi tuo ni nyina da eye klobia na ye kamfo ne dia ma nemom uni fiedu nwotwemfo asem enkoso oba penfo ntwifo asem enkoso na klobia no de ma no edanso ne se obi wo wa wontumi nom kese no ye wo kese wo ho ye wo adentamo small size no so wo ho ene ma no so omo pe take me home eno eye can one no omo pe papa eye club ye odofo Ghana fo agi club ya tumo bia eno a ene club ene otu so na ne ona wo sen no na wo ko baby bia eno a ne club the nation sank adena club ya advert ba na asresa ya advert na ne obo advert no na yeah, no one does it. I'm going to say club and about to Mr. Tuma. Stop, she never said to me too soon. Well, we see too soon. And then man come on here then. And then money are calling. And your corn no could have better. Hope a sock was two assassins and never back. And I know we shall kind was of out to soon your treasure. Drew Ufusu when I didn't know to club here so. To become a lawyer, my na chatia ya ya nkwachi o de katua simple titi o bobla na de katua maka say business bi wa do nkohim eyiyi a obenya de kakra di anyeyi a na de abehim no wa na ya simple connection ade bi asa na ko wie nti no wo hu se ke ba so wani mu ase na betuma yo business akwa so ntempa na discount en ngwase bankofo bebire no aye ne se ekoba ne sa chese on de chinchina enkam na wo na wantimanfo wontu kan bo no so woni di peche ye mmobra sa etomre bi ebeko etomre bi abetofom otofom agitum no akre wo na amafoforo so anya mu gidie no atimatu anamo ndi ebese ye nua no adwuma no ye ne de ane aka a kire ne se obesi ka ye ni be ma betima yi nani oba ye ni sika ada bi ebesi ni tirima be ne ye bi obi foforo be ye tia okra waduma ene ne ebeko so wa ba hai yankansi akura se ye nto aso biem wo se anima ne other options be ma be ye fed up onia na motu biem wo ba ye fed up obe go deep enti ebe se do mo se omwe no muntu ana mo ese fata na afie nyina nya asomdie mfa ma ye ho ye nya se ye de wo kɔ ye ntimi na nkran lolo fe nko etetere nda million free minim se wo kɔ nkran ya de flat ne abosu mi nu na eko se ya wo chatawo wo se na nkwan na mtere nda million nyansa bi ani de slow money die kwan so se wo mo nhwe no mo mekre ye maami na animunyam mra na adwuma no nkoso ntras nyesa ade bepaja asem wi ababim na ne omonya ne yesi ano enkofa asem pamfa mafia to mutie ye ya omuntu anam pese fata na asomdie mra ya okay ade awiase ya na eye mekra ya na ye metai kese se woni obi ewo business na obefre no phone so na omfa obefre tete phone so no ebia kokosachi
we na kosi sei no wakyerem senior sei na akwa ye sei na ye na abotoye mu aba no hu se enyoma ekonkan manager ya frew maame matua wo kakra ma wo na honam mu ayeden enyoma mu ayeden kakra mesrew ka be ma me bosumi mienu se wote ase de anu wo twen ne bosumi mienu eye tietietia na wo de ekosi koda wo frew a wo mfa na ne de na yinyansa kro no ana se de Sompa FM wo se you travel and tour dey say Sanisa ade o ma travel to ma sa be fako Sanisa watch mota wo bibia da wonim Sanisa travel and tour omo abetri se Oforisuo Aboagye Sanisa travel and tour omo abetri se mesre o ma dawurma wo de ka eda utua se ka dantete so kura no a kamukura kamoyebi mo di ka tua bi ka efe etika utua mu prensa kura no a mi wo gidie se ka ba na ka wo ye wie Sanisa fo di onim wo mo abetri se ye ka wo masem Sompa TV ne so na de adwuma ne de anamo so wo he Belgium Sanisa travel to Belgium wo bete ho asem mempo no wote ho asem on fa disi camera misre no a sa anye ye dia we need to pay back ma me ka akoma to ye mwate abeduru ha ne bi nkwa mpa ebe fa so enu tina ya na da bia me kanu so peso to ko so Oforisuo ye ne se ya na ye every say et paw me ana me sa akwaji sika nde abrewo 0554931931 0554931931 0548931931 0548931931 hello and 0355404528 0355404528 hello hello 0355404528 and 0551931931 0551931931 0548931931 na yenko emfa enko yenim eyasem o edura nwumne se aname homa no obi abaso ana 0355404528 na yenko emfa enko yenim eyasem o hello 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 you man majo su eburukata che hwani o hello hwani o ya prince ni o ayenti o me homa no ya asem o yenti o it's new west no yeti o pa Oforisuo yes yenyusu live 0355 40 4528 0355 40 4528 na yenkonko ye ni mele hello Oforisuo ye Peter wani o Peter ma ne so kakra me homa no hama omo ma tame ma re hello Ofo ye ihe de obehuni ye de bi obe da obe kenyi na ma ana so de live ko ba kai wonu nye ofo ye uta te gba de bi amika o be bi de bi kai o so de bi amika me ta Asem Mpe Nipa uta te gba we mu di 4FM me say obi be ji be bu ba de na mawu na majua mu ni tieti yen so ba tere en labe min tia mo bi sa be bu mi o mo do ti papa en ko si da pen na mo do me mo be ye duma ah wa se bi no ti se no obe yo fakada no aje dumi fo bi no e fakada na nya fo no mo dia ma no aden enti mo ya ma mo duma mo ye guana
Asem. Papa. Oh, Danny, I know anything. Okay, me homa no ha madwen, homa no ha madwen. Enti no, yen ka kire ye nua ba no say, okay, hello. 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 Hello, Ofosu Bema. When you? Ofosu Bema, who you praise you, Western North. No, okay, Penny Payent you. So you. Yesterday, I was a Buna Dosum, was a Buna Dosum, Mami, Papa, Momo, the Moon is Gameno. Or basically, yet I feel okay. No, yesterday, someone is Gameno. Okay. Hello. Yeah. Peter, you are full life. Peter, I'm into you. Ofosu na ndimi na pano mo papa. Na etigana pedi kono sabe o kochoro. Como tinha de dia na favor na. É Asem. Ela mo chegou buni patu ka ye buni permate. Antes agrada aí, eu vou me na tua coisa aqui. Aquela manhã mo que tem dia completo com texto para mo me que é um atemoca. Eu tenho na frente mo como nesse. Ele já balançou, já deu o security, ele tá territorial você. Okay, ena ye de wo frɛ no enyina ebesi okuafo akɔ adwuma wopɔn ena aban adwuma no so ankasa no so ɔyɛ aban adwuma na wankɔ pension ahomgye mu a wanhwe wu adwuma no ka ho biem okuafo akɔ adwuma pɔn de Oforisuo Aboagye ena medemu besi na me so de akɔ Sida Worship Center omo abua kwa kofodua Bishop Albert Saki Kwapon oni general overseer na Sidafo no ankasa no almost started so mo kanyame asem no mo tonyo bompa ya otimo se honhon konkron ankasa eye adwuma ente se yafo du baabi a de ani bre enyankopon no ayesom no yensom no 10 times how ono ankasa na do ye adwuma no a no de wo ye adwuma no eno nti no ye kanfo Bishop Albert Saki Kwapon General Overseer Sida Worship Center de ama se Oforisuo Aboagye ebrebia mesore no nkru bia no de nondusuo no enya asem keto akra asem bia kire so asem bi hawo na opese Oforisuo Aboagye menema pamfo ye pagya asem di firi so na emframa fa ho a frɛ homa wi so 0509 438 484 0509 438 484 and 0244 801426 0244 801426 WhatsApp line no wo hoso so a monfa ento so emame Sompa Mpe Nipa WhatsApp line no monfa ento so emame eni hoso dia yenchia WhatsApp Sompa Mpe Nipa WhatsApp group no dwumade bi da yanim October ending o se yekoye aye kama pa ye de honsam nyina baba batudwa ne abɔ ho dawuro wona se fata se sika fam na se nwoma ye pese ye de ekoche ye nua ma binom no moso motumi aboa ye ne makoye moa WhatsApp line no Sompa Mpe Nipa WhatsApp group no number no ene that TV no so no eno ti administrator ni twane high keke no mfa won kan ho 0532 663 264 0532 663 264 eno WhatsApp group twa administrator no high na mfa won enka ho ene pa ewo Sompa Mpe Nipa so eno ti kan ho ye ko Sida Worship Center